Selles videos räägime peamistest ohutusnõuetest, mida jälgida töödeldud seemnete käitlemisel. Enne külvamist lugege alati läbi märgistus ja pakendil olev tootekirjeldus. Kontrollige regulaarselt külvimasina seisukorda, hooldage seda regulaarselt ja seadistage see soovitud külvise normile. Kasutage töödeldud seemnete käsitlemisel isikukaitsevahendeid. Kandke kaitserõivastust, kaitsekindaid, kaitsemaski ja kaitseprille. Minimeerige kokkupuute võimalust töödeldud seemnete tolmuga. Külvake õigele külvisügavusele ja ärge ületage maksimaalselt soovitatud külvikiirust. Pöörake tähelepanu külvamisel maksimaalsele soovituslikule tuulekiirusele, juhul kui see on täpsustatud. Vaakumpõhiste pneumaatiliste seemne külvimasinate puhul viige tolmu levimine miinimumini. Selleks kasutage seadmeid, mis suunavad tolmu maapinnale. Lindude ja imetajate kaitsmiseks vältige seemnete mulla pinnale jätmist. Maha kukkunud seemned korjake üles või katke otse koheselt mullaga. Kõrvaldage tühjad ja kasutatud seemnepakendid ohtlike jäätmetena. Ärge põletage neid kunagi põllulega kusagil mujal. Hoidke järele jäänud töödeldud seemned originaalpakendis. Töödeldud seemneid võib kasutada ainult külvamiseks. Töödeldud seemneid ei tohi kasutada söögiks ega loomasöödaks.